Ndongoi ya Azimio Raila Odinga yu easya kana ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nũmũkwatĩte mbau kwa ĩvinda yĩasa, na o nake no amũkwate mbau. Aiweta vai vandũ waasya kana Kalonzo ndatonya kũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ya Azimio ũsakũaninĩ ũkĩte. Aineenea kĩsionĩ kya Kasala, Kĩtui kya Ĩtheo, Raila nĩwaasya kana ĩvinda yavika makatangaasa ũla ũkokitĩa ũsumbĩ na tikiti wa ngwatanĩo ii 2027. Kavindanĩ kau, Kalonzo na ndongoi ya DAP-K Eugene Wamalwa nĩmathingĩlĩĩla kana Azimio nĩ ndũmu, kĩkosi kya Wiper kĩtongoew'e nĩ ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior, seneta wa kaunti ĩsu Dan Maanzo na mũnyanyae wa Kitui Enoch Kioko, maiweta kana Kalonzo nĩwe ũtoetye kũsumbĩka Kenya 2027. Ben Musau ena maũvoo mbeange. Ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya, evo Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, nĩmamenda ene nthĩ kwĩtha na ũmĩĩsyo na kweteela ngwatanĩo ĩno yĩvikĩe na kwĩtĩkĩlana ũla ũkethĩwa ayosa kĩvevelo kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Raila aiweta we nde na thĩna na Kalonzo kwĩtha newe ũkaũngamw'a nĩ ngwatanĩo ĩno, nĩkwĩtha Kalonzo ethĩĩtwe aimũkwata mbau kwa ĩvinda. Ati, "Oh, Kalonzo anatangaza anasimama na baba namna gani? Ati mpaka baba asimame kwenye nia?" Hapana. Tutakubaliana. Mimi, kama Kalonzo yuko candidate, kuna baya gani? Mimi sijasema Kalonzo hawezi kuwa candidate. Mimi nimesema tumetoka mbali na Kalonzo. Kalonzo ameniunga mkono. Na mimi vile naweza kuunga yeye mkono. Mimi nimesema, mimi sijatoka kwa siasa. Wakati nitakuja ambayo mimi nitasema, sisema namna hiyo. Na kama saa ile Raila kama yuko, mara ile ingine nilienda Amerika, wakasema, "Baba, hold your way. Baba, hold your way." Mara hii ingine kama mimi nimetoka, siseme, "Baba, hold your way." Manake kama Kalonzo iko in charge, si yako in charge? Si anaweza kuwa in charge tu. Kwa hivyo, mimi nataka watu wasubiri. Sisi wanaazimio tutaongea sawasawa. Tutaelewana tu. Ndongoi ithi syĩweta ngwatanĩo ĩno ta yĩ vamwe na ta yĩ na vinya maũndũnĩ ala meũkonya mwene nthĩ, na kĩla kyama ngwatanĩonĩ ĩno ta kĩ na wĩa wakyo. Watu wengi wakiona Kalonzo wanatembea na Eugene au na Oparanya wakienda ngali wengine, "Oh, Azimio inasambaratika. Azimio inasambaratika." Kwenda Raila na kwenda kwa mambo ya recruitment ya wanachama wa ODM, "Oh, Azimio sasa inasambaratika." Hapana. Kwa hivyo timu ya Azimio tuko imara. Because we know tusiposimama imara, wananchi wataumia hata zaidi. We must stand strong. This journey has not come to an end. And we thank God my brother Raila is looking strong. Kwa wale ambao mnaweka ile speculation ya kwamba Azimio imegawanyika, I want to assure you, Azimio remains united. Azimio remains more resolved. Azimio remains more focused to fight for the people of Kenya, to rid Kenya of Zakayo and his taxes. We are very focused. Kalonzo nĩwamyenda mbunge ya katĩ yasyokea syĩkalo ĩvikĩe na ũtwaĩĩsya ũneenany'a wa ũla ũkwĩtha ayusũsya myanya nthĩnĩ wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC ĩkonetye ngalĩko syonthe, ĩla ya silikalĩ na ĩla ya ũlei. Kalonzo o ĩngĩ aivyaĩa na ĩtheka wendekethyo wa ũla waĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka Wafula Chebukati kusũsya mwanya wa mũsili mũnene wa makoani, aiweta mwanya ũyũ ta wĩna mwene. Bunge ikianza next week, prioritize mambo haya ili kuwe na Electoral and Boundaries Commission. Hatuwezi kukubalia Kenya Kwanza wa nominate makomishna peke yao, na tulizungumza tukasema Raila na Ruto ni lazima wakubaliane ni nani atakuwa chairman wa IEBC badala ya huyu Chebukati kuondoka. Na tunasikia wengine wanasema Chebukati awe Chief Justice. Kwanza tunasema Martha Koome is a Chief Justice. Bwana Kalonzo, there will be nothing left but the dirty bath water if they kill that baby called IEBC. And if they proceed to reconstitute IEBC unilaterally, hiyo IEBC haitakuwa IEBC ya Wakenya, Itakuwa a Ruto Commission which we shall not recognize as Azimio. O ĩngĩ, ndongoi ithi nĩsyatũla mũtĩ silikalĩ nene iiweta ta yĩemetwe nĩ kwĩanĩsya mawatho mayo kũla kwĩ mwene nthĩ wĩ vo wa kũola ngalama ya mĩkalĩle, na vandũ va ũu yĩthĩĩtwe ĩyongela koti kũla kwĩ mwene nthĩ. Jamaa wale walikuja na propaganda mengi zaidi mpaka wakapumbaza kanisa. Kanisa wakachukua wale ni watu waaminifu. Lakini yale yote tulisema yale ni yote ni porojo. I like it when the church has said now they will speak. Wamezungumza juu ya vile wananchi wanaumia. Mungu tu ndiye anatujali. Inaweza pitia njia ya ugonjwa. Ndongoi ithi syaneenea kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Kasala, Kĩtui kya Ĩtheo. Ala angĩ mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na ngavana wa kaũntĩ ya Kĩtui, Doctor Julius Malombe, ngavana wa kaũntĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, Eugene Wamalwa, katĩkatĩ wa atongoi angĩ. Ona mwamantha, hamutapata a candidate like Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Mbaĩ ĩno yalea ũkwatana nĩ kenda tũlike kĩndũnĩ kĩĩ, tũikanewa ndaĩa ĩngĩ. Tũkakuaa mĩvuko ya andũ. Nyie nĩnoete ũkua mĩvuko ya andũ. Twenda tũkaneenaa Kĩkamba, tũkakethaw'a wakya State House. Ũla ũthũĩtwe ũu nũũ? Na mimi nikiangalia our party leader, vile ameanza kutembea, mimi nasema kama kiongozi katika eneo hili na kama mzee wa kanisa pia, I strongly believe that God has commanded a blessing in this man to lead this country. Can there be a better ticket than this one? Inawezekana kweli? Sasa Azimio si isimame tu iseme, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa, mwende mtuletee kiti ya urais na watembee dunia nzima kutafuta urais. Ile risasi ya Mheshimiwa Raila ilikuwa imekwama, sasa itakwamoliwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na ile risasi ya kukwamuka ndio hatari zaidi kuliko risasi ya kawaida. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.